Nakana Morom the Khulai Matiksana Paiba uniform set Pamio Nipama Palom Migi Mung the Changlak Laga Nongmai Namduna Kelam Le Amadi Bom Tadam Le Tabati Khangaboki Masingam Miam Nangasa Yupung Tram Kairom Tabati Khangabok Bazaar the Tolaktura National Highway 102 Imphal Morelambi Tinglure Miam Aduna Wabgai Wangabal Khongnang Makong Amadi Arong Thongda Toktuna Lambi Tingki Tungda Apun Bamera Paibi Apun Baklap Amasung Association Khangabok na Sinduna Lambi Tinglambadu Toklaga Miam Aduna Nungtil Pung Ama Makairom Tabati Khangabok Bazaar the Lambi Ting Tangkai Tingduna Wakan Mipam Pamki Wakan Mipam Aduda Loukhre Warep Sing Pathok Laduna Bangsi Bodon Youth Club ki advisor case Zibona Haikibata Ahan Warepta Ngarangi Aki Akang Piram Bagi Todok Adubu Nasigi Mipamna Condemn Touba Anisibu Warepta Todok Asikaram Balupna Karigdamak Tauribana Habatu Punipani Manunda Mediada Sengdok Pirau Karigumba Sengdoraktrabadi Matangin Mitegi Manipur CS or Singa Tanaraga Makatana Khongjang Jangshanaba Omsuba Warepta Masengi Marakta Yekna Bakanana Yagna Bakanano, Marup Kanano, Khangna Satpiu, Amadi Marisuba Warepta Karigumba, Garangi, Totokasi, Piriba Matam Punipanasaki Manunda Sengdoraktrabadi, Khutlai Paiba, Khudingmak, Khangabok, Khonggangda, Boycott Touba, Amadi Totokasi Kanana Tobono, Haibudu, Tidopada, Manipur, the Lady Loop, Singna Sumbating Pambi, Haiba Warep Sing, Amatuina, Lemnaki. Nasigi wakan pematuda yek nabada lan satabiu misam miam da aki akang pibiganu ningtam lanmi amagi chatna kanglon ngakna chatlu kahen belichat chatlakanu amadi nupi angangi mamang da aki akang piba ningtam lanmi amagi wantok natti haina thapa placard sinsu sisinaki Tang 16 October 2024 ke Dumidang Mapan Uttarakada Dr. Laisam Somen Kumar Singh, son of Laisam Manglem Singh, Khangabok Awang Lekai da Laibagi Yumda Khulai Matiksana Paiba Mioi Khara Changlalaga Imungi Mioi Singh Kihan Khanganba Imungda Bom Thamjilamba Amadi Imungi Mioi Singh da threat Tauduna mobile phone Singh Kukibagi Tawanga Sibu Nasigi Mipamna Suki Matik Aksinna Condemn Tawi Narang Thokriba Laibak Thiba Thodo Asi Matungda Amuhanna Thogan Biganu Hairiba Thodo Asi Karam Balupna Karigidamak Tauribano Haibadu Pung Nipun Nipangi Manungda Mediagi Thongda Sengdok Piro Karigumba Sengdok Pirakta Taragadi Matang Numitagi Manipurgi Chiocho Singa Tanaraga Makataba Kongdang Sing Jangsin Nabagi Koi Honaba Hainasu Yanare